Será que temos os Clippers? Ég þitt til hérni alltaf að gera eitthvað. Og ég þátt sýnum hvað það er núna. Jæja þá. Þetta er 13 subscribers celebrationið. Alltaf einn. Þannig að ég ætla að taka allt svona scary. Scary chair, scary car, kamer svo. Þetta og þetta og hitt og þetta. Og allt annað. Og það málið eftir ég fók að heyra það nema þá. Þetta er þetta um hér og fullt. That's gonna be funny. Það verður fyndið, já. Ítti ekki að taka. Alltaf lega, ég ætla bara að gera það, ég myndi að fara að segja berg í því. Ok, ég ætla að gera það. Ég er að gera það. Æ, skýt í mig. Ok. Við erum kallið með. Og ég ætla að lóka þau eins og ég sé ekki neitt af því. Ok, það er ofinn. Shhh. Hva? Hanna? Hva, hún segir eitthvað? Það er þetta hérna dasl. Skit ekki mara. Ég ætla að gera annað því ég. Hérna, hvað er hver? Hvað? Don't jump around. Take a look at this picture. Verða því. Ég bara, þú þetta. Look carefully. Nei, það má ekki. Hvað? Ég geti að hendina, ég myndi í öðrun á þér. Ég er að duma þér.